Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Урыстәыла Красноиарск атәылаҿы имҩаԥысуеит аицлабра Саиансктәи марш. Уи иалахәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа. Гагра араион анапхгара еиҭашьақәдыргылоит аҽазыҟаҵарҭақәа, иаархәоит аспорт инвентарь. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аҟәа машәырла амца зкыз аҩнаҿы инхоз аҭаацәа ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы дазааҭгылеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Ахәыҷқәа рҩыџьагьы Шәачантәи вертолиотла Краснодар абылратә центр ахь ишиагаз еиҭеиҳәеит. Дара ргәабзиара макьанагьы ашәарҭара иҭагылоуп. 50% инарзынаԥшуа рцәеи-ржьи блуп. Амца анырра ҟанаҵеит рыԥсыԥ алагаҩагараҿгьы. Ани аби ракәзар, рҭагылазаашьа хьанҭоуп, 60% инарзынаԥшуа рцәеи-ржьи блуп. Ан Краснодартәи ахәышәтәырҭахь диаган. Аҳақьымцәа реилацәажәара ашьҭахь аб макьаназы Шәачантәи ахәышәтәырҭаҿы даанрыжьырц рыӡбеит. Едуард Быҭәба иҳәеит, иахьеи уахеи Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи шеимадоу. Арыцҳара иақәшәаз аҭаацәа ргәабзиара есыҽны дазҵаауеит атәыла ахада. Аԥхьаҟагьы ирылшо зегь ҟарҵоит арыцҳара иақәшәаз реиқәырхаразы. По стабилизации состояния дети по санавиации вертолётом вчера были переведены в профильное отделение ожоговый центр при первой краевой больнице города Краснодара. Состояние детишек крайне тяжёлое, находятся на искусственной вентиляции лёгких. По стабилизации состояния завтра планируется оперативное вмешательство, некрэктомия. Вы знаете, что от 40 до 50% поражения ожогов тела у детишек, ожоги дыхательных путей. Сегодня мать детишек также была переведена из больницы номер 3 города Сочи санавиацией вертолётом в краевую больницу номер 1 имени Очаповского города Краснодара. Состояние пациентки также расценивается как крайне тяжёлое, на искусственной вентиляции лёгких. Отец детей на данный момент находится в ожоговом отделении городской больницы номер 3 города Сочи. Сегодня был проведён консилиум, решено было оставить пациента до завтра. Завтра будет опять очередной консилиум и будет решаться вопрос, планируем, вернее, его перевод в профильный ожоговый центр в первую краевую больницу города Краснодара. Сегодня лично общался с главным врачом первой краевой больницы Прохановым Владимиром Алексеевичем, общался с главным комбустиологом Краснодарского края Богдановым Сергеем Борисовичем. Ну, мы понимаем, что ситуация настолько тяжёлая, большие объёмы поражений, у взрослых от 60 до 70% поражения тела ожогами, также и ожоги дыхательных путей. В ежедневном формате ситуация докладывается главе государства, президенту Республики Абхазия Аслану Георгиевичу Бжания. Урыстәыла Красноиарск атәылаҿы имҩаԥысуа аицлабра Саиансктәи амарш иалахәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәеи Санкт-Петербургтәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭаҿы аҵара зҵо аԥсуа курсантцәеи. Ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа лыҽрымылдеит, реихьӡарақәа ртәы еилылкааит. Уважаемые гости, приветствуем участников и судей соревнований. Команда Вооружённых сил Абхазии. Асыԥса иакәаҳаз иԥшаара, анаара аҟынтәи ирласны албаара, арыцҳара иақәшәаз ауаҩы аҩада ихагалара, агранатақәа рыршәра уҳәа еиуеиԥшым адҵақәа рыла ишьақәгылоуп Саиансктәи аицлабрақәа. Дара ҩымш имҩаԥысуеит, аԥҟарақәа инарықәыршәаны алахәылацәа шьапыла адҵақәа нагӡо 50 километр иахысыр ауп. Аԥснынтәи аруаа ркоманда хышықәсоуп жәларбжьаратәи ари аицлабра рхы аладырхәуеижьҭеи, сынтәагьы ҳреспублика аҟынтәи Санкт-Петербург абаҩрҵәыразы арратә институт аҿы аҵара зҵо быжьҩык акурсантцәа роуп Аԥсны ахьӡала иқәгылоу. Урҭ дыруаӡәкуп Анри Кәарҷиа. Иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ҳтәыла ахьӡ аҭгаразы, акомандатә мчы ҳаиднакылоит, иҳәоит иара. Аицлабра ӷәӷәан, ишәасҳәари, ҳабӷа 25 килограмм кыдын, ҳцар акәын 50 километр, убри амҩа ҳкыдын ҩымш. Ҳахькыдыз зны ҳгәырӷьон, зны аӡә ҳахьӡар, хәыҷык ҳгәы каҳауан, аха ҳгәы анкаҳалак, ҳгәы еицышьҭыхны иҳарыхьӡаны ҳраԥысны ҳцон. Зегь Питер ҭыԥкаан ҳаиццоуп, ҳаибадыруаз ҳауп зегьы. Раԥхьа Питер ҳҽазыҟаҳҵон, алыжақәа ирықәымгылацгьы ыҟан, аха ҳрықәгылеит. иаҳҵеит, иаҳдыруаз зегьы ааҳарԥшит, ҳааԥсеит, аха ҳаанымгылаӡеит, ишҳалшоз иаҳҵеит. Аԥсны ахьӡ ҭаҳгарц ауп ҳара абра ҳзыҟоу, аԥсуаа игәы имоу ауаа ирбарц, џьаргьы ишаанымгыло. Аицлабра хыркәшоуп, макьана алҵшәақәа ҳазшәаҳәом, макьана иҳарымҳәаӡац ҳарагьы. Аицлабрақәа рымҩаԥгара ҩымз шагыз ҳтәыла акоманда аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьан. Саиансктәи амарш ус имариаӡам, иара аҽалархәразы ашьамхы ӷәӷәа умазароуп, угәабзиара ахьысҳамзароуп. Убри аҟнытә агәыԥ алахәылацәа амедицинатә гәаҭарақәа ирыхрыжьит. Аԥснынтәи акоманда иалахәуп Аинар Ҭыжәба, Сандро Дапуа, Осман Қапба, Анри Кәарҷиа, Владислав Матуа, Данила Клименко, Алмас Оҭырба. Ҳаруаа ауадаҩрақәа риааиразы аԥышәа рнаҭоит ари аицлабра ҳәа азгәеиҭоит азыҟаҵаҩ. Иахьатәи амаршрут даара ицәгьан аҷкәынцәа рзыҳәан, аха иаадырԥшит ачҳара, агәыӷьра, асы иахьа аӡыҭра иалагеит, алыжақәа цаӡомызт, изаанкыломызт, аха аҷкәынцәа ирылшеит, сгәанала, рҵшәа бзиа аадырԥшит. Ҳаԥхьа џьара иҳахәоит, Аԥсны ахьӡ ҭаҳгоит, иацаҳҵар ауеит ашьхара, ашьхақәа ҳамоуп, аӡәы ацхыраара азыҳәаноума, акистәи аамҭа азыҳәаноума, зехьынџьара иҳахәоит ари аицлабрақәа. Саиански марш ҳара ҳтәқәа 13-тәи раз иқәгылеит, иаҳа-иаҳа рылҵшәақәа иаҳа-иаҳа ибзианы иаадырԥшуеит, иахьагьы убас еиҳагьы ибзианы иаадырԥшит рылҵшәа. Арра спорт ҽазыҟаҵаратә центр «Ергаки» имҩаԥысуа аицлабра иалахәуп Аԥсны, Аахыҵ Уаԥстәыла, Кыргызсҭан, Китай, Иран, Узбекисҭан, Урыстәыла ркомандақәа. Арҭ аицлабрақәа 2024 шықәсазтәи рылҵшәақәа рылаҳәахоит мшаԥы 10 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион анапхгара ҷыдала иазҿлымҳауп абаҩрҵәыреи аспорти рыҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Еиҭашьақәдыргыло аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥқәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Аспорт мыругақәа маҷымкәа иаархәахьеит. Атема иацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Гагра араион ахадара адгылара арҭоит абаҩрҵәыреи аспорти рыҿиара, аҿар рыбжьара, ари акультура аларҵәара. Ҷыдала ахылаԥшра рыҭоуп аспортзалқәа реиҭашьақәыргылара, рырҿыцра, иаҭаху аспорт маругақәа рыла реиқәыршәара. Абри апрограмма инақәыршәаны Гьачрыԥшьтәи абжьаратә школ аспортзал еиҭашьақәыргылан. Уи иақәхарџьан 3 миллионк инарзынаԥшуа аԥара. Иара убас Цандрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы еиҭашьақәыргылан таитәи абокс азы азал ҿыц. Араион биуџьет аҟынтәи иазоужьын 250 000 мааҭ аԥара. Азыҟаҵаҩ Андреи Дашьан иажәақәа рыла, ара зегь шьаҭанкыла иԥсахын, иаахәан иара убас иахәҭоу аспорт маругақәа. Хотелось бы поблагодарить администрацию Гагринского района в лице Юрия Львовича Хагуш за оказанную финансовую помощь. Акыр шықәса Пицундатәи актәи абжьаратә школ аспортзал аҭагылазаашьа уадаҩын, аха иаргьы аганахь иаанымхеит. Аиҭашьақәыргыларазы иазоужьын 1 400 000 мааҭи. Бзыԥҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аспортзалгьы акыр шықәса ҵуан нап адкыланы. Уажәазы угәы иахәартә аҭагылазаашьа аҽеиҭанакит. Гагра араион ахадара иазоунажьит 2 395 000 мааҭ аԥара. После того, как администрация Гагринского района включились помочь нам, поменяли у нас окна. Окна были в плохом состоянии. Поменяли, наконец-то, пол. Сделали пол новый, паркет, начертили линии, покрасили. И тому большое, огромное спасибо администрации. Нет слов, от души. Приятно, радостно и как для меня, учителя физкультуры, и дети радостные. И хочу сказать, что нам тоже и подарили мячи, инвентарь. Так что довольны, такого, можно сказать, давно не было. Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҿы ахыркәшарахь инеиуеит аспортзал ҿыц аргылара. Араҟа уаанӡагьы игылан аспортзал, аха аҭагылазаашьа уашәшәыран, аҭыӡқәа шьан, ахәыҷқәа рзыҟаҵара алымшо иҟалеит. Убри инамаданы хәышықәса иаркын. Аха иахьа убла иабо умыргәырӷьар залшом. Ахыбжатә ықәганы аҭыԥан идыргылеит аҿыц. Арҭ аусқәа рзы Гагра раион абиуџьет аҟынтәи иазоужьын 26 миллион инареиҳаны. Иалагеит абар, февраль азыҳәа, ҵыԥх февраль азыҳәа, ҿыц аргылара иалагеит, иҟаз зегьы ааимыхны, ҿыцны хәыҷык инацҵаны, аҭбаарагьы аурагьы хәыҷык инацҵаны, абри, амҵәышәымпыл, площадка ҳәа ирҳәо, аҭбаара 15 метра иҟоуп, аура 30 метра иҟоу убас иҟаҳҵеит. Иҵоижьҭеи шықәсык аиҳа ҵуеит, ижәбоит, изыжәбо еиԥш, шьҭа нас аԥенџьырқәа ҭадыргылахьеит, иҟарҵахьеит, адашьмақәҵара иаҿуп. Даҽа ҩымз-хымз рыла иалгар ҟалап изҿу. Бзыԥҭа иара убас абокс азы аҽазыҟаҵаратә зал аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган. Уи иақәхарџьын 1 500 000 мааҭ аԥара. Азал аус ауеит 2007 шықәса инаркны. Есабжа араҟа абоксиорцәа рҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Араион аҿы иааизакны 150-ҩык инареиҳаны абоксиорцәа ыҟоуп. Наша задача сегодняшним днём как бы не заработать на спорте. На спорте не заработаешь. Это всё делается для того, чтобы с улиц вытащить ребят, чему-то научить. Если кто-то станет хорошим спортсменом, это хорошо, это для нас в первую очередь будет большим результатом. Но бокс понадобится в жизни, он нужен в жизни любому спортсмену, любому ребёнку. Надо физически быть здоровым, и мы пытаемся поддерживать. Ну, что касается турниров, мы здесь проводим каждый год, посвящённый 16 марта наступления, в честь погибших, турнир. В прошлом году у нас было около 180 участников, в этом году мы чуть-чуть поменьше сделали турнир, было около 150 участников. Мы стараемся периодически, каждые там 2 месяца, 3 месяца раз выезжать в Российскую Федерацию на разные турниры. Мы недавно были в Рязани, у нас очень хорошие результаты были. У нас было около 30 спортсменов. Из 30, я сейчас точно не могу сказать, но человек 15 мы точно с первыми местами приехали. Араион аҿы азҿлымҳара арҭоит ашахмат асрагьы. Ари ахәмарра иахьа уажәраанӡа ҳҿар рыбжьара актуалра аҵоуп. Гагра араион аҟны ашахмат азы асекциа аҭыԥ амамызт. 20 шықәса инареиҳаны еиуеиԥшым ашколқәа рҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуан. Аха 2021 шықәсазы Гагра араион ахадара аҿареи аспорти абаҩрҵәыратә культуреи рзы ахеилак араион ахадара адгыларала афинанстә цхыраара аанарԥшит ԥасатәи аҟазаратә школ ахыбраҟны хәуадак рҟны акапиталтә ремонт амҩаԥгаразы. Иара уаҟа ашахмат асразы асекциа ашьаҭа акуеит. Ари аус иазоужьын 710 000 мааҭ аԥара. Еиуеиԥшым аспорт уснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы иазоужьын жәмиллионк аԥара. 2023 шықәсазы иналукааша хҭысхеит Гагратәи ашьапылампыл клуб Гагра Аԥсны ачемпионат аҟны аԥхьахә ҭыԥ агара. Ари ахҭыс Гагра 11 шықәса иазыԥшын. Раԥхьаӡа акәны Гагра араион адапылампыл азы еизго акомандагьы Аԥсны ахраҿы иаԥсахеит. 2024 шықәсагьы игәыҟаҵагоу хҭысла иалагеит, ашьапылампыл клуб Гагра Аԥсны асуперхраҿы иаԥшәымахеит. Гагра араион ахадара ҳаԥхьаҟагьы иацнаҵоит абаҩрҵәыреи аспорти рыҿиара адгылара аҭара. Ахәыҷқәа аҿар аспорт абзиабара рыларҵәаразы, еиҳа аинтерес рызцәыргаразы, араион аҵара ҟәша иаҵанакуа аспорт школқәа рзы иаагоуп иахәҭоу аинвентарь, кыр шықәса иззыԥшыз арҵаҩцәа. Иара убас сазааҭгылар сҭахуп азҿлымҳара шамоу, ҷыдалатәи азҿлымҳара шамоу араион аҿы амилаҭтә спорт хәмаррақәа рырҿыцра, рӡыргара. Убри апрограмма инақәыршәаны аус ауеит иахьа араион аҿы ахыци ахәампали рзы амилаҭтә хәмарра азы акружок. Араион аҿы ицоит аус аҽыбӷаҟазара аспорт арҿыцразы, араионтә команда аиқәыршәаразы. Аҵыхәтәантәи аамҭа иалагӡаны, иаҳҳәозар, 2022 шықәса инаҿырԥшны, 12 миллион рҿынтәи 24 миллион рҿынӡа иазҳаит ари ахырхарҭа иамоу ацхыраара араион биуџьет аҿынтәи. Уи иаҵанакуеит аҿар рыбжьара аспорти абаҩрҵәыреи рыларҵәара араион ахадара адгылара шарҭо. Иара убас иазгәасҭар сҭахуп, аҿари аспорти рхеилак иаҵанакуеит аҿар рполитика. Ари аганахьала иҳаҩсыз ашықәс азы, 2023-тәи ашықәс азы раԥхьаӡа акәны имҩаԥган аҿар рыбжьара ԥсуа бызшәала аԥсуа ҭоурыхи аԥсуа традициақәеи ирызку аинтеллектуалтә еицлабра. Ари аусгьы ҳазҭоу ашықәс азы уи анаҩсгьы иацаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Музафар Асҭанов, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҽыша ашьыбжьышьҭахь Аҟәа аимам Шамил имҩаду аҿы игылаз анхарҭа аҩны амца ацралеит. Уи арцәаразы аус руан абла рҽацәыхьчара машьынақәа хԥеи аиқәырхаҩцәеи. Еихагылак змаз анхарҭа аҩны блит, аԥсыҭбара ҳәа акгьы ҟамлеит. Очамчыра араион аҿы акриптофермақәа ԥшьба ԥшаауп. Амилициа аусзуҩцәа ирымырхит авалиута арҳага мыругақәа 33. Изтәыз ахьырхәуп. Очамчыра ақалақь аҟны иԥшааны иқәган амаининг фермақәа ԥшьба. Закәаншьаҭада аус зуаз акриптоԥара арҳага аппаратқәа ԥшаан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа рҿагыланы ақәԥареи рзы аусбарҭеи Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыхәшеи русзуҩцәеи. Амшын Еиқәа афымцамч аҟазацәа еицымҩаԥыргоз аусқәа раан. Атәылауаҩ Хоча Анатоли Рауф-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху амҩаҿы игылоу инхарҭа ҭыԥ аҟны аус руан амаининг аппаратқәа ԥшьба. Убасгьы Лакоба ихьӡ зху амҩаҟны игылоу ахатәы ҩны иԥшаан аус зуаз акриптоԥара арҳага аппаратқәа 15 ҵыра. Арҭ амыругақәа Қәачахьиа Роза Аполлон-иԥҳа ишылтәыз шьақәыргылан. Атәылауаҩ Ҭарба Сосо Анатоли-иԥа имхын аппаратқәа хәба. Урҭ аус руан иара иҩны аҵакыраҟны, Очамчыра ақалақь Школьнаиа амҩаҟны. Даҽа жәаппаратк аус зуаз Кохетилиӡе Оҭар Георги-иԥа итәыз ԥшаан Кортаа ихьӡ зху амҩаҿы игылоу аҩнаҟны. Иааизакны иԥшаан аус зуаз 33 аппарат, урҭ зтәыз административтә хьырхәра иақәыршәоуп. Пицунда инхо ашьауӷатә ҭакԥхықәра дақәыршәоуп азин имаӡамкәа наркотикатә маҭәашьар ҵәахны иахьимаз азы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциеи амилициа Галтәи араионтә ҟәша ашьаусԥшаара аусзуҩцәеи ареид анымҩаԥыргоз аӡәы анаркотикатә маҭәашьар идырбалеит. Арҩашьыгатә маҭәашьар аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа амазаара аахәаразы ашьаус хацыркуп Пицунда инхо 1986 шықәса рзы ииз Чубуранӡе Едуард Шамо-иԥа иганахьала. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан аҳәынҭавтоинспекциеи Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыхәшеи русзуҩцәа рыбзоурала аҳәынҭавтоинспекциа гәаҭаратә ҭыԥк Анал аҟны имҩаԥыргоз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Иаанкылаз дызлаҟаз автомашьына агәаҭараан амилициа аусзуҩцәа иԥшаан имырхит ахархәаразы ирхианы иҟаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон зҭаз амедицинатә гәыр. Агәыр иҭаз арҩашьыгатә маҭәашьар шакәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Ари афакт азы ихацырку ашьаус аҭҵаара мҩаԥнагоит Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыхәша аусҭҵаара аиҟәша. Едуард Чубуранӡе хаҭалатәи хыҭқәҵарала доужьуп. Нанҳәа 9 рзы Аҟәа ажәытә ҳабла Колос аихамҩатәы анҿасырҭа «Алашарбага», Виема араионқәеи адыгатәи Нагорни амҩадуқәеи аҳҭнықалақь агәи Ӡыда иаанхоит. Абри атәы аанацҳауеит амуниципалтә наплакы аӡыршьҭра. Уфа ақалақь аӡиас Белый ахықәан аиҩызара амонумент азааигәара аколоннада аргылара иалагеит. Башкортостани Аԥсни реиҩызара аҳаҭыр азы ари аҭыԥ аҿы раԥхьатәи ахаҳә шьҭаҵан иаҳаҩсыз ашықәс азы Аԥсны Ахада визитла Уфа даныҟаз. Аколоннада Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы игылоу аколоннада иеиԥшхоит. Аҳаракыра 12 метра, аура 30 метра, аҭбаара 6 метрак ыҟоуп. Абри атәы аанацҳауеит Башинформ. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аҩаша мшаԥымза 9 рзы ақәа леиӡом, анаҟә хылоит, уахынла 7-12, ҽынла 16-21 градус иԥхаррахоит. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ииашәымган.